6 January 2024, Adagak, 9 a.m. Tampok Shekabo Manju. Guard of Honor, Nagaland Village Guard, Noro Public Ground. Join, sir. Join citizen. Join citizen program पर अच्छे आपका narration के लिए हाजिर है। समझ। Join, sir. Guard! Attention! Apni khan sob ke a very good morning. Thank you, compere, Miss Asang Mary, for the time. Ami hodai man kuri thaka Chikibongor Joint Citizen Union President Mister T Liangba loi kena tai la office bearers kiman jon ase, aro yate Most Reverend Servants of God, Reverend R P Yantong, Pastor, Pangtong A, Pastor, CPC, Chikibong Village Council Chairman pra loi kena tai la council members, aro bosti solongdar khan, Mister Mern, Chairman Kisam Village Council pra loi kena tai laga council members aro solongdar khan kiman jon ahi kena ase. Aro yate charta bosti citizen khan yate kiman jon ahi kena ase. Apni khan sob ke first ami aro ami la family, Government of Nagaland la nam pra, aro aji yate ami laga piche te amar bosti council chairman, Mudongor council chairman pra loi kena, bosti solongdar pra loi kena, party leaders pra loi kena, PS, PA khan kiman jon ahi kena ase, apni khan sob ke Isor khushi pa salam aro notun saal salam first janai di ase. It is really a blessed day for me. I feel like I'm back home. Aji la din to hoile to ami khan sob manu karne bishi khushi pa din ekta ase. Ami khan etu program karne ami khan sob manu prarthana kuri kena ahi thaka nishina aji ami khan yate sob manu khao bhal te ekjon ekjon ke log pai kena aru etu program te ami khan milibo para din dia karne Isor ke first dhanyabad di ase. Aru apni khan la age te ekta duita kotha hoile bi kobo koina ekdam khushi pai kena khara kura janai di ase. Aji Chikibongor bosti te aha toh, amar Kisam area te aha toh, ami nije la jaga te aha nishina mon bi ekdam khushi ase dei. Aru apni khan pra hoile bi ami ke enaka nishina program te matia karne apni khan ke hoile bi bishi khushi pa kotha tu janai di ase. Mai Tikhir, the youngest of the Nagas. Amar Tikhir manu, aji yate amar Naga tribe majo te sobse chutu wala bhai. Hoile bi aji amar Chikibong, amar Tikhir manu pra enaka joint citizen bohi kena, enaka session bohi kena dikha toh, today you have set an example for the rest of the Nagas to follow and to look up to. Ami dusra jaga te enaka joint citizen meeting, enaka union te ami jai sa nai. Dusra manu bi practice kuri thakibo pare, nakuri thakibo pare. Hoile bi ami aji bishi khushi paise. Amar Tikhir, amar Chikibong Joint Council khan pra enaka manu ke ekta example bhal set kurina dikha karne bishi khushi paise dei. Dunia te ami khan mili kena ekjon ekjon ke morom kuri kena, unity rakhi kena, peace rakhile hi ami khan ki bhabana ase, ki kam ase, pare aru kuribo pare koina aji apni khan pra yate ekdam dangor ekta lesson dangor ekta dikhaise. Etu tradition toh, etu niyom siyom toh, kitia bi nachari kena, generation to generation, bhal bhal loi kena jabi dei koina aro etu Joint Citizen Union pra khula laga naam te Isor blessing hodai amar Tikhir manu opor te thakibo dei koina tu apni khan ke bi ekta kotha ekta janai di ase. Ajikali laga dunia tu hoile ami khan ekjon ekjon ke juja baji, kheti juja baji, nohole bi ekjon ekjon ke suku chula baji thaki kena, ism thaki kena, ekjon ekjon ke mila baji na thaki kena thakibo la dunia nohoi. Etu dunia tu hoile tu bishi advance jai jai ase. Etu para aji yate ami khan etu joint session te kiman jon bohi kena ase, dangor, chutu, mota, maiki, ami khan aji ekta mon te etu rakhibo lage. Etu generation, etia etu dunia te hoile ami khan ekjon ekjon ke economically hoile bi, social phale hoile bi, ekjon ekjon ke kinaka uplift kuri kena nije bi uthibo, tribe ke bi uthabo, aro ami khan state building te bi contribute kuribo koina etu bhabana la time ase de. Etu para aji yate ami khan kiman jon bohi kena ase, ami khan ekjon ekjon ke mon biya bhabana thaka, ekjon ekjon ke jealousy thaka, ekjon ekjon ke ism thaka tu ami khan chari dibo. Apni khan la motto tu likhi thaka ase na, truth and unity. Etu ami khan la mon te halibi. Muk pra hi nohoi kena. Ami khan Christian ase. Ami khan muk pra tu manu khan ke ami maaf kuri di ase. Ami hosa ase. Mili na thakibo. Mili kena kuribo. Ena koile bi ami khan mon te nathakile tu Isor blessing ami khan la opor te nathakibo. Etu para aji apni khan la motto te likhi na thaka nisna truth and unity. Etu hosa bi ami khan la mon te rakhi kena, muk te hi nohoi kena, mon te rakhi kena kam kuribi de. Tita hi amar manu, amar Chikibong, amar Tikhir manu. Isor blessing hoda apni khan la thakibo, aro ami khan bishi age jabo. Aro aji ki ase, utur pra 10 bar pra bhal thakina jabo la din ami khan ke Isor pra rasta janai dibo. Aji ami khan maje te ism, jat jat, bosti bosti, dangor chutu bhag kura hoina, ami khan maje te unity nathakina, ami khan age jabole napara, ami khan karne rasta nakhuli dia bishi ekta ase. Hoile bi amar bhabana ase, aji etu Joint Citizen Union apni khan pra enaka program banai kena, ekjon ekjon ke tana baji kuri kena, enaka unity dikha tu ami khan bishi dangor example ase, aro Isor blessing sob karne thakibo. Etu pra apni khan bi etu mon te rakhi kena hodai kam kurina jabi, tita amar Tikhir manu karne bi rasta bhal khulibo, ekta janai di ase. Ami khan election piche te aji ami apni khan iman din bishi log pai ase. Utu time te hoile bi moi apni khan ke bohi kena bhal ba kotha kuribo para nai pare, taratari kam thakise. Hoile bi aji yate apni khan ke ekta kotha age pra kobo kena bhabi thaka, itya aji din bhal te etu apni khan ke etu ekta koi di ase. Apni khan la support, apni khan la prarthana pra aji ami ke apni khan la representative to the Government of Nagaland apni khan pra pathaise. Etu karne hoile bi apni khan ke bi bishi khushi pa aru unending love and wishes apni khan ke etu janai di ase. Apni khan la kam sam te ami ki modot kuribo paribo, apni khan ke hoile bi napahori kena hodai modot kuri thakibo aru rasta dikhai thakibo dei koina etu apni khan ke bi ekta janai di ase. Aji session boha la nam pra yate Chikibong Joint Citizen Union pra apni khan ke pra ami ke ekta kagos likhi na dise. A representation for construction of rostrum and office building at Chikibongor koina apni khan aji likhi na di ase. Apni khan likhi na dia nishina ami bi khushi pra kagos rakhi loise. Kohima punchi kena ami concern department ke ami approach kuri sabo. To yate apni khan pra kagos dia tu apni khan la desire tu punchai dibi de koina ami tu kagos loi kena Kohima tu office te kam kurina ja time te Isor blessing thaki dibi, rasta khuli dibi de koina napahori kena apni khan bi etu prarthana te hoile bi hodai yad kuri thakibi de koina tu apni khan ke bi ekta janai di ase. Culture is our identity. Ami khan la culture to hoile ami khan la identity card ekta ase. Ami khan laga the way we practice, the way we dress, ami khan laga kapra sapra laga, ami khan la niyom siyom kina ase, it distinguishes us as a particular tribe. Amar Tikhir etu ase, amar Khiamniungan etu ase, amar Ao Sema etu ase koina, our culture distinguishes us. To aji yate cultural reception, mota maiki troupe, apni khan hoile bi, apni khan la tradition bhal dikhai kena, bhal pra receive kura karne, apni khan ke hoile bi khushi pa kotha ekta janai di ase. Aru yate cultural display dikhai kena, ami khan ke kun kun pra dikhai dise, takhan ke hoile bi bishi khushi pai ase. As a youngster, ami khan young generation, aji bishi bhag ami khan nishi la cultural traditions aro forefather history bishi jon pra najani na thake. Hoile bi ami khan young generations khan ke ami khan la etu forefathers kina thaki na aise, etu napahori dibole karne ami khan la traditions jinda rakhi dia karne apni khan ke bi bishi khushi pai ase. Young generations khan bi etu tradition to ami khan napahori na, etu bhal pra uphold kuribi. traditions aro ami khan la forefathers laga way of living tu ami khan laga foundation bonai kena, dangor foundation, ekdam deeply rooted foundation bonai kena ami khan modernization ke khitai kena jaile etu bi bishi bhal hobo de koina aha la nam pra etu bi ekta janai di ase. Aji yate ekta ami request kuribo mon jai ase, as a government, a representative as a government of Nagaland. Yate aji ami khan eta 14 Nagaland Legislative Assembly government form kura pichete April sal age phale, last year sal age phale, amar khan Nagaland Chief Minister Mister Neiphiu Rio tai pra loi kena ami khan ahi kena yate Kiusam te Tribal Affairs laga Tikhir Tribal Council Hall khan community hall banabole foundation stone tai lay kura time te tai pra promise kura nishina aro tai Kohima punchina ami ke koa nishina rasta olop sai dibo de koi kena tai promise kurise. Etu aji yate apni khan public la age te hoile bi ami amar Chief Minister, ami khan la Chief Minister Shri Neiphiu Rio tai ke hoile bi thank you kobo mon jai ase. Yate Phillungre Junction pra Kiusam te tai ki initiative loi kena, tai la government pra initiative loi kena rasta bonai di ase. Tai ke aro tai la government ke bishi khushi pa janai di ase. Aro yate amar public ke hoile bi ekta kobo mon jai ase. Enaka development kam aha time te toh sob manu bi ekjon ekjon ke cooperation di kena kam kuribi de. Tita ami khan laga development activities toh kita bi narukhibo. Ami khan jani ase, ami khan Naga khan toh by ancestor, forefathers tani pra mati toh hi ami khan la dhun etu thaki na aise. Hoile bi aji ami khan mati khan dibole, land ami khan dibole napare toh ami khan development rukhi jai. Etu pra ami biswas dangor ase ki amar Kiusam area, amar Tikhir manu pra toh development narukhabo. Aro apni khan ki dile bi apni khan mon khushi pra government ke support kurina dibi. Tita ami khan Kiusam area bi slowly at a snail's pace, one step at a time, aste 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 kurina hoile bi development sob punchibo koina etu apni khan ke bi ekta janai di ase. Aro aji yate program te ami ke etu honor di kena etu khara kura la nam pra ami last but not the least apni khan ke ekta best wishes salam aro khushi pa salam ekta janai di ase. Utu Citizen Council Union, etu Joint Citizen Union thaka la nam pra amar biswas dangor ase ki etu charta bosti te pura likha phale bi Isor pra blessing dibo. Aji ami khan manu ke namunchi kena dukh te thakibo pare, hoile bi let it not be a stumbling block in your path to success. Etu ami khan laga age jabole karne ami khan ke rukha dia laga ekta nathakibi, hoile bi ami khan with truth in our heart, mon te ami khan, muk te ami khan hosa tu rakhi kena ekjon ekjon ke mili na jaile tu aro young generations khan bi bhal bhal bishi olabo. Utu pra yate joint citizen khan ke bi ekta ami khan ke bi ekta request kuribo mon jai ase. Apni khan bi future te invest kuribi aro young generations khan ke upliftment kuribole kali porsong tu utu pra bhal program bi aro bi olai rakhibi de koina aro apni khan ke bi ekta request ekta janai di ase. Aji yate aha khan sob ke bishi khushi pa salam janai di ase. I wish and pray that this Joint Citizen Union will flourish in years to come and it will be a blessing not only for the Chikibong and the four village councils but to the Tikhir people in general. I wish this program a grand success. God bless Chikibong Joint Citizen Union. Yongte.